Þessi heimur sem ég lýsi bókinni er verri í raunveruleikanum. Ég fegraði hann. Hann er mun ljótari og hann er mun ótrúverðugari. Það er að gera hlutir og hafa gerst hlutir og munu gera hlutir sem að fólk tekur ekki mark á í bók. Svartur og leik er stórum hluta byggð á sönnum atburðum. Það er mest að ræða þekkt sakamál úr íslenskum samtíma og það nánast undantekningarlaust sakamál sem að voru og eru óleyst ennþá. Ég á kunningja í undirheimunum, á góðan vin sem var umfangsmikill í undirheimunum á þessum tíma. Rúntaði með bæði með honum í stórum BMF og fekk að heyra sögur og við tókum í svona lítið ferðalag þetta Disneyland. Ég var á tímabili að umgangast menn sem að ekkert skynsálegt að umgangast og stundum voru þeir að segja með hluti sem að var ekki gott fyrir maður að vita. Það er ekki gott að vita eitthvað sem að fáir vita. Það er ekki gott, því að ef að einhver kjafta frá þá beinast böndin ósjálfrátt af þeim fáu sem að vissu. Þannig að stundum sat ég upp með hættulega vitneskju, stundum var ég með hættulega mönnum á röngu stað en kannski á réttum tíma. Þetta hefði geta verið verra en því að ofta var að vera að treysta mig fyrir hlutum sem að ekki gott að treysta neinum fyrir. Fyrir orðaðar hannig.